Орешник ракетаны ханнык да дойду көмүскэнэр тэрилэ кыайан тохтоппотун атын дойдулар таһаарыылара бэлиэтииллэр. Бу нэдиэлэҕэ дойдубут президенэ быһа эфиргэ таҕыста. Владимир Путин аһаҕастык технологическай дуэльга ыҥырыыта тас дойдулар бэлиитиктэригэр дьик гына түһүөхтэригэр диэри курдук этии буолла. Киев режимин баһылыга уйатыгар уу киллэрбиттии айманан саҕалаата. Онон мантан инньэ Путин эфирин өргө диэри ырытар буолуохтаахтар. Үтүө күннэн Саха телевидениетигэр нэдиэлэ түмүгүн таһаарар Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Мин аатым Михаил Сергеев уонна биир идэлээхтэрбин кытта сиһилии сүрүн түгэннэргэ тохтоон ааһыахпыт. Бүгүҥҥү таһаарыыга. Дойду президенэ Владимир Путин быһа эфиргэ тахсан түөрт аҥаар чаас устата ыйытыыларга хоруйдаата. Ордук болҕомтону аан дойду үрдүнэн Орешник ракета ылла. Легитимнэй былааһы кытары кэпсэтиэххэ сөбүн өссө төгүл тоһоҕолоото. Үүнэр сыл Саха Республикатыгар дойду көмүскээччитин сылынан биллэрилиннэ. Бу туһунан Ил Дархан үгэс буолбут Ил Түмэҥҥэ туһаайытын кэмигэр биллэрдэ. Быйылгы туһаайыы сүнньүнэн социальнай хабааннаах буолла. Школаҕа быраас штат көрүллэр диэн үөрдүм. Бэйэм биэс оҕолоохпун уонна бюджетнай организация үлэлиир буоламмын, бюджетниктэр эһигиттэн хамнастара үрдүүр диэн үөрэн иһиттим. Уус Алдан улууһун Суотту агро-оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ бааһырбыт байыастарга гуманитарнай көмө быһыытынан бэйэ бородууксуйатын биэрдилэр. Бу сырыга буоллаҕына биһиги сублимированный тип борщ уонна хаппыыста аҕаллыбыт диэн. Сөп уонна оҕолор өттүлэриттэн халлааттарга письмо солдату диэн уонна саҥа дьылынан кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлээн открыткалар ыыттылар диэн. Россияҕа үлэтэ суох буолуу икки сылай үс дэһэти бырыһыан көрдөрүүлээх муҥутуур таһымҥа диэри намтаата. Кэлэр сылтан кадрдар диэн барыл үлэтин саҕалыыр. Эһиилгиттэн ылата по месту пребывания эбэтэр ити временная регистрациялаах буоллаҕына эмиэ пособие ананар диэн буолар үлэтэ суох киһиэхэ. Саҥа сылга үктэнэрбит 10 күн хаалла. Дьон-сэргэ бэлэмнэнии сүпсүлгэнигэр сылдьар. Олохтоохтор бу бырааһынньыкка төһө үбү барыы былааннаахтарый? Биһиги биэриибит сиһилии сырдатар. Аан дойдуга буола турар быһыы-майгы билигин кими да улаханнык долгуппат курдук буолла. Тоҕо диэн бу нэдиэлэҕэ президент Владимир Путин аһаҕас эфиргэ таҕыста. Атын дойдуларга биллэн турар Россия телеканалларын көрдөрөр боболлор эрээри, билбэтим хайдах, ол эрэн аан дойду барыта Путин быһа эфирин кэтээн көрбүтэ, чиҥэтэн истибитэ, ырытыыга ылбыта билиннэ. Холобура, Британия, Испания, Италия, Германия уонна Норвегия таблоидтара кэпсииллэрин ааһан бары да олох быһа эфиргэ көрдөрдүлэр. Аҥардас Европаҕа эрэ буолбакка, Кытай, Индия, араабтар ханаалара эмиэ түөрт аҥар чааһы тохтоло быыстала суох көрдөрдүлэр. Ирландия суруналыыһа Чей Боус бэйэтин социальнай ситимигэр Путин орешник туһунан этиитигэр чахчы улаханнык долгуйбат курдук этэр. Оннук дии, диэн суруйан, бастакынан дойдутугар улахан болҕомтону тарта. Дойду баһылыга эппитим курдук Россия олохтоохторун ыйытыыларыгар түөрт аҥаар чаас хоруйдаата. Бу биэриигэ 2 мөлүйүөнтэн тахса ыйытыы киирбит. Гигачат дааннайынан маннык. Ордук элбэх ыйытыы олорор дьиэ-уот туһунан медицинанан хааччыллыы, суолунан-ииһинэн хааччыллыы уонна суол туруга, үп-харчы, кредит уонна түөкүннээһин, байыаннай сулууспалаахтары көрдөөһүн, пенсия ааҕыллыыта уонна гааһынан хааччыйыы ордук долгуппут. Россия экономикатын балаһыанньатын Путин үчүгэйинэн сыаналыыр. Тас дойдулартан араас хааччах да баар буолбутун үрдүнэн сайдыы бара турар диэн тоһоҕолуур. Кэнники икки сыл устата экономика көрдөрүүтэ аҕыс кэриҥэ бырыһыан үрдээбит. Бу сыл устата биһиги дойдубутугар инфляция төһө да 9 сылы үс дэһэти бырыһыаҥҥа тиийдэр, хамнас үрдээһинэ инфляцияны куоһарбыт уонна 9 бырыһыан эбиллибит. Владимир Путин Орешник диэн аныгы уонна саҥа сэбиргэлгэ тохтоон ылла. Ол курдук Орешнигы ким да суулларар кыаҕа суоҕун, бу сэп-сэбиргэл оҥоһулларыгар кыттыбытын уонна толору Россияҕа оҥоһуллубутун тоһоҕолоото. Оттон аатын чуолкайдааһыҥҥа маннык хоруйдаата. Почему такое название? Честно, не знаю. Орешник туһунан Италия таблоидтара улаханнык ырыппакка, цитаталарынан эрэ кэпсээтилэр. Ол эрэн Путин Италияҕа уонна экс-премьер Берлусконига сыһыанын туһунан сылаастык, элбэхтик ахтыбыттар. Франция таһаарыылара Орешник туһунан ханна да бэчээттээбэтэхтэр. Арай соҕотох Ле Манде хаһыат суруйбут уонна технологическай дуэль туһунан этиигэ Москва сип-билигин да ыытарга бэлэм диэн бэйэтин сыанабылын биэрбит. Америка экспертэрэ Орешник туһунан эмиэ сыана быһаллар. Кини балаһыанньа хаһаайына, Орешник ракета туохтан да толлубакка сыалыгар хайаан да тиийэрин кини билэр. Хайдах ким эмэ Россия мөлтөх диэн этиэн сөбүн мин билбэппин. Мин саныахпар, мөлтөх хаарты чахчы Трамп илиитигэр. Движение идет по всей линии фронта. Каждый день. И, как я уже говорил, речь идет не о продвижении не на 100, там 200, 300 метров. Наши бойцы забирают, возвращают территорию. Квадратными километрами. Хочу подчеркнуть, каждый день. Почему это происходит? Ну, во-первых, за предыдущий год, а, а так это в принципе такая классика развития боевых действий. Сначала противник лезет, э, ему наносят серьезные поражения в, в технике, в боеприпасах, в, личной, э, в личном составе, а потом начинают сами движения вперед. Именно так у нас и происходит. Эм, боевые действия сложные э, вещи, поэтому загадывать вперед трудно и ни к чему. Но происходит именно так. И мы движемся, как вы сказали, к решению наших первостепенных задач, которые мы обозначили в начале специальной военной операции. Все воюют просто в прямом смысле слова, героически. И вот в данный момент они ведут бой. Пожелаем им всем, и тем, кто э, воюет в Курской области, и тем, кто воюет на всей линии фронта, удачи, победы и возвращения домой. Бу этии биллэн турар Зеленскэй үүтүн тохпут оҕо курдук буруйдааҕы көрдүүрдүү быдьар тылларынан саҥардаата киһи ону хатылыан да, этиэн да баҕарбат. Путины истибэппин да, көрбөппүн да диир бэйэтэ түөрт аҥаар чаас устата арааһа телевизорын иннигэр олорбут. Тоҕо диэтэр этиилэригэр Путин эфириттэн билэрэ элбэҕэ бэрт. Владимир Путин Украина президенэ легитимнэйэ суох, сокуонунан билиҥҥи туругунан анал байыаннай дьайыы туһунан Верховнай Рада эрэ кэпсэтэр, быһаарсар бырааптааҕын ыйбыта ыраатта. Владимир Зеленский 2019 сыл ыам ыйын сүүрбэтигэр Украина президенинэн талыллыбыта. Болдьоҕу ааһан бу сыл кулун тутар 31-гэр быыбар ыытыллыахтааҕа буолбатах. Онон Украина төрүт сокуонугар олоҕуран президент боломуочуйата бу сыл ыам ыйын 21 күнэ үүнэр түүнүгэр түмүктэммит. Зеленский бу чахчыны ылыммат. Ол эрэн долгуйуулар бэйэтин да дойдутун иһигэр тахсыталаан эрэллэр. Биэс сылга тардыллыбыт муора суох былаас кини дьиҥ олоҕу ылыныытын алдьаппыт. Баччааҥҥа диэри аан дойду ханнык баҕар бэлиитигин бэйэтин үтүө сыһыанынан өрө тутуон эбэтэр түһэриэн сөп курдук ааҕар. Зеленскэй байыаннай дьайыы буола турарынан куоһурданар. Маныаха Путин быһа эфирин кэннэ ырытыы быыһыгар Зеленскийгэ анаммыт илдьит өрө тутар уонна эрэнэр Америкатыттан тута көтөн кэлбит. Америка сэбилиниилээх күүстэрин подполковнига Зеленскийгэ манныгы санатар. Америка гражданскай да сэрии кэмигэр быыбар ыытыллыбыта. Оччолорго Авраам Линкольн талыллыбыта. Онон Путин быһа эфирин аан дойдуга өссө да уһуннук ырытар буолуохтаахтар. Хас биирдии тылын сөпкө тылбаастаатахтарына, өйдөммөт түгэн диэн суох буолуон сөп. 2025 сыл өрөспүүбүлүкэҕэ дойду көмүскээччитин сылынан биллэрилиннэ. Ил Дархан көлүөнэлэр иһитиннэрин саалаҕаан, бэтэрээннэргэ махтал бэлиэтинэн дойдуга муҥура суох таптал иҥэрэр сыалтан анаата. Ил Дархан Айсен Николаев сыл түмүктэрин таһаарар, үүнэр кэмҥэ сайдыы суолларын ыйар үгэс буолбут Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньахха туһаайыыта бу нэдиэлэҕэ буолла. Быйылгы этии балтараа чаас устата барда. Айсен Николаев республика бары олохтооҕор туһааннаах экономика хайысхатын хабан бэлиэ тосхоллор олохтонуохтара диэн эттэ. Итиэннэ үүнэр сылга Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайыы 80 сылынан үгүс үлэ барарын бэлиэтээтэ. 13 тыһыынча бэтэрээҥҥэ республикаттан харчынан төлөбүр көрүллүө. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар харчынан көмө 2 миллион солкуобайга диэри үрдүөҕэ. Огдооболорго концлагерь Ленинград блокадатын кыттыылаахтарыгар төлөбүр эмиэ улаатыаҕа. Быйылгы туһаайыы сүнньүнэн социальнай хабааннаах буолла, ол аата дьон олорор, үлэлиир эйгэтин тэрийиини инники күөҥҥэ таҕыста. Холобур, тутууну ыллахха 2025 сылга 403 тыһыынча киһи хаарбах эргэ дьиэттэн көһөрүллүөҕэ, ону таһынан инфраструктураны сайыннарыы федеральнай национальнай барылынан эһиил 11 тыһыынча киһи саҥа дьиэлэниэҕэ. Арктикаҕа тутууну ситэрии доргута суох, ол иһин тутуу материалын таһыыга, тиэрдиигэ болҕомто улаатыаҕа. Суолу-ииһи, көтөр аал сырыытын түргэтитии, аэропортары саҥардыы уонна чэпчэтиилээх билиэтинэн айаны элбэтии туһунан быйылгы туһаайыыга эмиэ этилиннэ. Ил Дархан туһаайытын бүтүн республика олохтооҕо сэҥээрэ иһиттэ, үгүс дьон демографияҕа анаммыт этиилэри ордук сэҥээрэрэ биллэр. Саҕаттан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов дойдутугар газ киирэр диэни тоһоҕолоон эппитин бэт сэргии биһи нэһилиэк дьоно иһиттибит. Биһиги нэһилиэккэ төрдүн аҕыс дьиэ ититиигэ холбонон, кини ититиигэ холбонон олороллор. Уонна аҕаларбыт маһынан оттон олоробут. Онуттан быйыл быйыл проега газ киириитин проега оҥоһулла сылдьар. Бу сотору экспертизатын ааһыахтаах. Эдэр ыаллары уонна дьиэ кэргэҥҥэ улахан болҕомтону уурбутун сүрдээн диэн сэргии иһиттибит. Ол курдук оттон биһиэхэ республиканскай материнскай капитал баар үлэлии турар. Онтукабытын быйыл биһиэхэ икки төгүл улаатыннаран 300 тыһыынча улаатыннардылар. Иккис оҕоҕо анаммыта уонна дөссө төрдүс, бэһис оҕо аныырга диэбитин биһиги сэргии иһиттибит. Ону кэннэ бу биһи аҕам саастаах дьоннорбут үйэлэри уһууругар уонна кинилэр кырдьар саастары көхтөөх буолууларын ситиһии бу биһи анал сыалбыт буолар. Ону биһи Ил Дархаммыт өйүүр. Медицинскэй үлэһиттэри кырдьык үөрэх тэрилтэлэригэр аҕалыахха наада диэн биһи холобура оруобуна 10 сыл буолла медиктэр оҕолорбуппут күн бүгүн 16 оскуолаҕа гигиенист штатыгар үлэһиттэри тутан олоробут. Айсен Сергеевич аҕам саастаах дьоҥҥо болҕомто ууран үйэбитин, ааспытын уһататыы ыҥырыы таһарбытын олох үөрэ иһиттибит. Доруобуйаларын харыстанан, бэйэлэрэ үчүгэй баайдык көрүнэ сылдьар буоллахтарына үйэлэрэ уһуур эбит. Онну билэннэр билигин бу Айсен Сергеевич эппит этиитигэр олус үөрдүлэр уонна биһиэхэ болҕомто уурар диэннэр биһирээтилэр. Ил Дархан этиитин иһиттим. Эһиилгиттэн школаҕа быраас штат көрүллэр диэн үөрдүм. Бэйэм биэс оҕолоохпун уонна бюджетнай организация үлэлиир буоламмын, бюджетниктэр эһиилгиттэн хамнастара үрдүүр диэн үөрэн иһиттим. Уонна 2005 сыл Ийэ дойду көмүскээччилэрин сыла буолан, элбэх үлэ барыаҕа. Алта уол оҕолоохпун. Бу бүгүҥҥү Ил Дархан этиитин төрдүс уонна өссө кэлэр оҕолорго мат-капитал аныырын туһунан истэмин олус диэн үөрдүм. Эдэр кэскиллээх ыччаттарбыт элбии туралларын туһугар үлэлэһэллэриттэн олус үөрэбит. Айсен Сергеевич Николаев кэлэр сыл Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларынан биллэрбитин биһирии иһиттибит. Оннотон бу манна бу кэлэр сылга сүрдээх элбэх үлэ күүтүллэрин уонна барыаҕа диэн эппитин сөбүлүү иһиттибит. Биһиэхэ буллаҕына бу хас улуус аайы билигин 18 улууска IT-центрдар бааллар. Ол иһин мин санаабар креативная экономика IT-центрдар нөҥүө хайдыахтаах. Уонна бу маннык образовательнай тэрилтэлэр, бу колледжтар, холобура бу Горнайга IT-хакатон буола турар колледжка. Бу курдук хаҥа дьоннору үөрэтэн, ол курдук ИП-лартан заказ биэрэн, государствоттан заказ биэрэн, арааһынай финансовай көмөлөрү оҥорон бу хайысханы хайыннарыахпытын сөп дии саныыбын. Бүгүн биһиги студиябытыгар Ил Түмэн председателин холбуйааччы, бүддьүөккэ, үпкэ, түһээн уонна сыана бэлиитикэтигэр бас билии уонна приватизация боппуруостарыгар сис кэмитиэтин председателэ Юрий Николаев ыалдьыттыыр. Юрий Михайлович, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Тобу нэдиэлэҕэ биһиги Ил Дархаммыт Ил Түмэн депутаттар ыҥырыытын оҥордо. Маныхаттан бу ыҥырыы түмүгүнэн биһиги эһиилги ылыллыбыт бюджеппитигэр уларыйыы киирэрэ наада дуо? Биллэн турар, хаһан баҕарар бу биһиги Ил Дархаммыт этиитигэр хаччылаах этиилэр куруук баар буолаллар этэ. Быйыл бу да сырыыга бааллар. Ол гынан баран мин этиэм этэ, биһиги бу бүддьүөт ыларбытыгар постановлениеҕа даҕаны уонна бу бүддьүөт кэмитиэтин быһаарыытыгар бу 25 сылга бастакы чуоккайдыыр бүддьүөппүтүн чуоккайдыырбытыгар маннык хайысхаларга эбии хаччыны көрүөххэ диэн суруйбуппутун кытта сөп түбэспит курдук ровно бу Айсен Сергеевич холобур бэйэтин этиитигэр ити социальнай хайысха өттүгэр буоллун бу түөрт оҕолоохтор уонна өссө үөһэ өттүлэригэр холобур ити биирдэ бэриллэр харчыны конечно, учуокка суох этэ. Билигин итиннэ хокуон киириэҕэ, хокуон уларыйыаҕа, оччоҕуна биһиги бүддьүөппүтүгэр эбии көрүөхпүт. Мин үөрэрим диэн бу хоту дойду хоту оройуоннарбытыгар эбии бөһүмөлүөтүнэн көтүүгэ субсидияны улаатыннарыахха диэн эттэ. Биһиги эмиэ диэн бэйэбит быһаарыбытын суруйбуппут. Онон итиннэ эбии харчыны бу бастакы корректировкаҕа көрөрбүт чуолкай буолла диэн диэххэ. Уонна атын даҕаны хайысхаларга ити особенно социальнай өттүгэр ити хайысхаларга биһи харчыны былааннаабыппыт даҕаны уонна бу билиҥҥи бытыы кэнниттэн ону көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Оттон бу ыҥырыы түмүгүнэн ордук бэйэн тугу сэҥээрдиҥ? Мин сэҥээрбитим это социальнай өттүн биһи кэтэспиппит. Бэйэм бу производство сыһыаннаах киһи быһыытынан мин үөрэрим диэн бу ГУП ЖКХ ити уопсайынан бу коммунальнай хайысхаларга ороскуоту туох нучулай эттэххэ эффективнэй туһалаах өттүттэн көрүөххэ диэн эттэ биһигитини туруорсубуппут ыраатта. Ол аата биһи билигин ырытан көрөн бараммыт ханнык ороскуот бу сыыһа көрүллэ сылдьарый маны бороскуота суох өссө олоруохха сөп диэн холобура этиини биһиги мин олох сөбүлүү иһиттим. Итиннэ бу народ депутаттары кытта правительство буоламмыт итини биһиги рабочай улахан рабочай хамыыһыйа буол тэриллэн үлэлиэхтээхпит. Иккиһинэн бу холобура гааһы туһаныыга. Газификация диэн бу холобура газ кыайан тиийбэт сиригэр син биир дьоммутугар гааһы тиэрдиэххэйиҥ диэн биһиги бу Ил Түмэҥҥэ былырыыҥҥыттан күүскэ дьарыктана сылдьар темабыт газ гольдердары киллэриэххэ диэн бу холобура емкостарга газтары хачайдаан биирдиилээн чааһынай дьоҥҥо благоустройство киллэрэргэ холобура гааһыны ититиигэ да буоллун ууну ыһылтыыга да буоллун холобура итинник хайысханы көрүҥ диэн эттэ уота биһиги сөпкө сөп хайысханнан баран иһэр эбиппит диэн мин мин испит үөрэ санаатым. Онугуттан биир этэргэ биир диэки хайаан көрөр булахха тулата дьон туһугар. Мен куруук күннүк этэбин бу хитариилээх былаастаҕаны биһиги бастатан Ил Дархаммыт хитариилээх правительствобыт уонна бу Ил Түмэн ити төһө төһө да мөккүспүппүт иһин бүтэһигэр тиэммит иһин биир хайысхабыт биир буолар. Ити мин өйдүүрбүн окулары бу биһиги биир былаас барыта биир иһинэн, биир хайысханнан, биир күүһүнэн баран иһэрбит бу нэһилиэнньэ олоҕу тупсарыгар хаамай хаамай күүстээх ну туохта математик киһи бирин векторбут биир күүстээх вектор. Оттон биллэрин курдук эһиилги бюджети биһиэхэттэн аҥарын кэриэтэ социальнай хайысхалаҕыт. Маныаха оттон билигин ити Ил Дархан ыҥырыытын кэнниттэн ити өттө өссө улаатар чинчилээх. Оттон социальнай хайысха биһиэнэ холобура бу бүдү тыллыбытын кэнниттэн ааҕан көрүү туругунан почти биоһон бырыһыана 4,8 бырыһыана социальнай хайысхалаах итинтэн атыннык буолар кыаҕа суох. Холобура даже биһиги ити производствоҕа көрөр холобура тыа хаһаайыстыбата көрөр харчыбытын маннык эттэххэ социальнай хайысхата суох курдук көрөр мин санаабар саха сиригэр бу тыа хаһаайыстыбата холобура себестоимость улаханынан уонна биһиги нэһилиэнньэбит аҥара тыа сиригэр олорунан тустаатахха бу итиннэ оҥуллар харчы бу эмиэ социальнай хайысхалаах биһиги бу 4,8 эрэ быһыан буолбата дьиҥинэн биһиэнэ 7,8 бырыһыаммыт барыта социальнай хайысхалаах бүдүжет буолар иһин Бу Айсен Сергеевич этиитин кэнниттэн ити өссө күүһүрүө диэммит биһиги эрэнэбит уонна итэҕэйэбит. Юрий Михайлович, оттон дьэ билигин сотору кэминэн иһитини үгүс элбэх үлэ күүтэр эбит былырыын сибээстээн, оны эһиигинэн сирэйдээн тобу Ил Түмэн депутаттарга ситиһири баҕарабын. Бүгүн кэлэн ыалдьыттабыктары махтанабын уонна кэлэн иһэр саҥа дьыла. Көрсүөххэ дылы. Күндү көрөөччү, билин биһи кылгас угуйукка барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Художественнай Думаҕа анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар үлэлэрин миэстэтин харыстыыр туһунан сокуон ылыннылар. Байыастар хантараагынан улууспа ааһар кэмнэригэр үлэлэрин миэстэтин үлэ биэрээччи хантараак бүтүөр диэри харыстыыр буолуоҕа. Маны тэҥэ байыастар кэргэттэрэ сылтан ордук үлэлиир буоллахтарына, ыстааттан, сарбыйартан, командировкалартан, үлэни таһынан үлэлээһинтэн босхолуур мэктиэлэри киллэрдилэр. Уус Алдан улууһун Суотту агро-оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ Москва куоракка Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтигэр бааһырбыт байыастарга анаан гуманитарнай көмөнү туттардылар. Көмө быһыытынан бэйэ бородууксуйатын биэрдилэр, бэлиэтиир буоллахха тустаах бородууксуйа быйыл Бүтүн Россиятааҕы Көмүс күһүн быыстапкаҕа мэтээлинэн бэлиэтинэн былырыыҥҥыттан анал байыаннай дьайыы сиригэр ыытыллар. Маны тэҥэ үөрэнээччилэр саха волонтердарын көрдөһүүтүнэн төрүт тыл литературатын аҕаллылар. Итиэннэ суруктары, Саҥа дьыллааҕы аккырыыккалары бэлэхтээтилэр. Бэлиэтиир буоллахха, саха волонтердара Оҕолор бырайыак Алмаас Эргиэн грантовай өйөбүлүнэн республикаҕа былырыыҥҥыттан үлэлиир. Бырайыакка оскуола кэлликтииптэрэ, уһуйаан үлэһиттэрэ кытталлар. Саха волонтердарын хамсааһыныгар гуманитарнай көмөнү тэрийэллэр. Ото бу саха волонтер движениетыгар биһиги оскуолабыт хаһыста һырыыта көмөлөһөр диэн. Ол курдук оттон биһиги агро оскуола буоларбыт быһыытынан урукку сырыыга клубника аҕалбыттара. Бу сырыыга буоллаҕына биһиги сублимированный тип борщ уонна хаппыыста аҕаллыбыт диэн. Сөп уонна оҕолор өттүлэриттэн халлааттарга письмо солдату диэн уонна саҥа дьылынан кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлээн открыткалар ыыттылар диэн. Саха сиригэр уол оҕону ойуччу тутан иитэр соҕотох Мүрүтээҕи Уолан гимназия беспилотные авиационные системы диэн национальнай барыл иитинэн үлэлиир Россия 523 оскуолатын иһигэр киирдэ. Ол курдук гимназияҕа тэйиччиттэн көтөр аппараты үөрэтэр икки кылаас арылынна. Сонун сүүрээн оҕолорго туох туһанаҕалыай? Биирдэлээҕим Айаал Молокотин сырдатар. Россия бүддьүөтүттэн 12 аҥаар мөлүйүөн солкуобай үбүлэнэн кылаастар туох баар оборудованиенан, көмпүүтэрдэринэн, 12 кэмпилиэк кыра уонна улахан көтөр аппараатынан хааччылыннылар. Барыта дойду собуотугар оҥоһуллубуттар. Гимназиятын билиҥҥи турукка барыта бэлэм. Икки кылаас ремоннанан турар. Үс үлэһиппит үөрэххэ Хабаровскай куоракка баран үөрэнэн кэлбиттэрэ. Үөрэх буоллаҕына внеурочный хайысханан уонна ол АБЗР диэн предмет иһинэн барыахтаах. Оҕо бэйэтэ баҕатынан диэн. Оҕо бэйэтин баҕатынан аха 12-лэртэн 17-лэригэр үөрэнэллэр, онуттан ким баҕалаах онно үөрэнэр. Үөрэнэн баҕалаахтар оҕо элбэх. Икки кылаастан биирэ симуляция кылааһа. Хас биирдии оҕо аппарааты көтүтүөн иннинэ анал үөрэҕи ааһар. Биһиги бу Мүрүтээҕи Уолан гимназияҕа арыллыбыт көтүтээччитэ суох көтөр аал систиэмэтин кабинетигэр киирэн олоробут. Бу кабинет стимуляция кылааһа дэнэр буолар. Ол эбэтэр манна оҕолор 2-3 чаас устата олорон эрэннэр боруобаҕа көтүтэн көрөллөр дроннары диэххэ сөп. Холобура, учуутал этэринэн, оҕо манна 2-3 чаас үөрэнэн бараннар беспилотнигы таах күчүтэр буолаллар. Оттон саастаах дьоннор булланна, холобура, отуттарын ааспыт, төрдүннарын ааспыт дьоннор олох үөрүйэхтэрэ оһох буолар эбит диэн этэллэр. Ол буланна оҕо төлөпүөҥҥэ оонньуур дьоҕуруттан даҕаны буолуон сөп диэн сабаҕалыыллар. Гимназия үс буоланнар бэлиэр улахан таһымнаах күрэххэ кыттан 160 оҕоттон 14 миэстэ буолбуттара. Кинилэр сатабылларын бүгүн мустубуттарга көрдөрөн сөхтөрдүлэр. Управлениетыгар үчүгэй, а так кыра дроҥҥа бытан үчүгэй көтөргө. Уонна бэйэтэ биисигэ турар, онтон улаханнар ити биисигэ турбаттар. Уонна улахан дроҥҥа аны отдельно FPV модуль диэн баар, онно иилэҕин уонна FPV очкини кэтэн көтөҕүн. Эн Казаньга баран күрэхтээн кэлбитин дии. Онно туохха күрэхтэспиккитий кэпсээн Онно элбэх күрэх баара. Бастаан маннык тухары препятствие маннык оннук барабыт, онно кэлэбит диэн этэ. Груз доставляем, онно аҕалабыт. Онтон самый бэтэһик соревнованиебытыгар маннык препятствие ол дьэ ыарахан этэ. Ону кыайан ааспатахпыт. 12-лэриттэн 17-лэргэ диэри саастаах уоланнар бу кылааска тэйиччиттэн көтөр аппараты таҥарга, абырахтыырга үөрэниэхтэрэ. Итиэннэ олоххо туһаныы сатабылларын баһылыахтара. Этэргэ дылы летчик да буолуохтарын сөп Туһалыыр диибин. Тэҥин нравится сэрбэх тухтарга хайаан иһэрини, холобура доставка оннук маннык тухтар бааллар. Ну именно пилотера управляйдыр буолбатах программирование деген хайха программируемый дроннар кэлбиттэрэ. Ну холобура автономный полет эмиэ баар. Өрөспүүбүлүкэ 18 оскуолатыгар, ол иһигэр биһиги гимназиябытыгар киирбит саҥа сүүрээн, үүнэр көлүөнэ тэтимнээхтик сайдар олохпут биир киэҥник ирдэнэр идэтин баһылыылларыгар тирэх буолуоҕа. Айаан Молокутин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ күнтэн күн. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа кыргыһыы хонуутуттан икки атаҕа суох буолан кэлэн история учууталынан өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбит Степан Кузьмич Макаров аатын үтүтэр сыаллаах алтыс төгүлүн бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи история уонна обществознание учууталларын күрэҕэ үрдүк таһымҥа Чурапчыга ыытылынна. Сиһилии кэлэр материалга. Буойун-историк учуутал Степан Кузьмич Макаров аатын сүгэр Чурапчы гимназиятыгар республика араас муннуктарыттан барыта 14 эдэрдии эрчимнээх эр бэрдэ мустан, уопсайа түөрт түһүмэҕинэн күөн көрүстүлэр. Ол курдук бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан уруоктары, маастар-кылаастары, ону тэҥэ аһаҕас кылаас чаастарын ыытан бэйэлэрин сатабылларын көрдөрдүлэр. Түмүккэ күрэх муҥутуур кыайыылааҕын аатын Марха бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын учуутала Николай Карамзин ылла. Конкурс бириэмэтигэр ыарахаттары көрсүбэтим диэххэ, организацията барыта үчүгэйдик ааста. Онтон бэлэмнэнэ сылдьан, конечно, это хайыым буолуох долгуйааһын, ыарырҕатааһын, толкуйдааһын, тугу ыытабыный, хайдах ыытабыный диэн курдук. Олох үчүгэй опыт ыллым дии санаатым. Элбэх үчүгэй дьоннору кытта билистим. Үчүгэй бай нэһилиэккэ кэлэн ыалдьыттаан аастым. Аны инники кыттыылаахтарга сүбэлиэм этэ, манныкка кыттан иһиҥ, эбэһээт кыттыҥ, улахан опыт ылаҕыт, үчүгэй дьоннору билсиэххит. Маннык эр дьоҥҥо туһуламмыт күрэхтэһии республика үрдүнэн ахсааннааҕын бэлиэтээн, оскуола коллектива буойун-учуутал сырдык аатын үйэтитэр, маны тэҥэ учуутал эр киһи суолтатын көтөҕөр сыаллаах тэрийбиттэр. Биһи бэлиэтиэхпит этэ, бу конкурстан кынат анньынан үрдээх таһымнаах эмиэ бу сыл бастыҥ учуутала конкурс буоллун. Ону тэҥэ бу оскуола дириэктэрдэрэ бу эмиэ конкурстан эмиэ кынаттанан таххаллар диэтэхпинэ, оттон хаарбаҕалаабаппыт диэн. Ол курдук бу Россия таһымыгар холобур республиканы бу конкурстан хаҕалаан отто көмүскээбит. коллегалардаахпыт. Ол онон киэн туттабыт. Бу курдук үтүө киһи аатын сүгэр күрэх республика эдэр учууталлара сайдалларыгар, бэйэ-бэйэлэрин кытары уопут санаа атастаһан салҕыы үлэлииллэригэр-хамсыылларыгар төһүү күүс буолар. Яна Седалищева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Билигин кылгас угуйукка тохтуубут, ол кэннэ көрсүөхпүт. Саха телевидениетигэр Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Таатта суолу тааччылара быйыл тоҕуһун сыллаах бэлиэ кэрдиис кэмнэрэ. Тыа сирин тэрилтэтэ бу кэм устата хас эмэ сүүһүнэн километр федеральнай, өрөспүүбүлүкэтээҕи, улуустааҕы суоллары оҥорбута, элбэх ахсааннаах муосталары, араас инженернэй тутуулары улууска эрэ буолбакка, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр үлэҕэ киллэрбитэ. Бу күннэргэ федеральнай программанан Уолба Булун өрөспүүбүлүкэ таһымнаах суолга үлэ түмүктэннэ. Бу Уус Тааттыҥар суол бэйэтэ баай остуоруйалаах. Эрдэтээҥи сылларга Таатта төрдүн бириистэнигэр Көмүстээх Алдаҥҥа барар мал-сал таһаҕас сүөкэнэрэ. Ону Таатта колхуостаахтара оҕуһунан ат көлөнөн Чөркөөхтөөҕү Якут золото перевалочнай базатыгар диэри таһаллара эбитэ үһү. Кэнники манна нефтебаза тэриллиэҕиттэн аны уматык тиэйии таһыы саҕаламмыта. Бэйэтэ да уустук суоллаах дойду тимир көлө уйугун тулуйбатаҕа. Оо, дьэ, урукку уол диэн иэдээн уола этэ буоллаҕа дии. Киһи хаас ардах айан бириэмэтигэр иһин тракторынан арыаллатан сорбоҕуну көрөн айаннаан тиийэр этибит. Хоноһуннаах да Хоно, табылланнаа бу хоноһуннаах да буолар этэ. Үчүгэй билигин дьэ бу наһаа үчүгэй уол оҥоһуллан үчүгэйэ үрдээх киһи олох иномарканан эрэ сылдьар. Былыр-былыргыттан үрэх дойду буолан икки өттүттэн уу-хаар, онуоха эбии бу эргин табыгастаах буор ылар сир суох буолан, үлэ уустук услуобуйаҕа барда. Үлэһиттэр суол оҥоруутун таһынан үрэх сүнньүн көннөрүүгэ эмиэ үлэлээтилэр. Насып диэн большой уһук суол этэ. Билигин былаана насып среднем тоҕуон сантиметрдаах үрдүктээх диэн буолар. Онно хас учаастак аайы хүббэттэн тахалыы турба ыһылайыр муннанна Ону, ону таһынан былаана гравийное покрытие барыта. Куттала суох хаачыстыбалаах массыына суола федеральнай национальнай программа иитинэн кэнники 5 сылга Ытык Күөл, Харбалаах, Чычымах уонна Уолба, Булун республика таһымнаах суолларга сүҥкэҥ үлэ барда. Ойуур баһаардара ол содулуттан үөскээбит күчүмэҕэйдэр, былырыыҥҥы уһун кэмнээх ардахтар бэйэтэ да уустук учаастакка ыытыллыбыт үлэни харгыстааталлар да, Суол туруу үлэһиттэрэ ылыммыт соруктарын кэмигэр уонна хаачыстыбалаахтык туттарарга бары күүһү уурдулар. Республика үрдүнэн биһиги аҥардас региональнай холлорго 1200 хүбэ километртэн тахса учаастагы нормативка эппиэттиир оҥордубут. Таатта улууһугар миллиард 361 курдук үп-харчы көрүллэн, бу уһуол бүгүҥҥү күҥҥэ Таатта улууһугар региональнай уһуоллар бары 100% нормативка эппиэттиир буоллулар диэн этиэххэ наада. Тааттаҕа суол тэрилтэтин үлэтэ-хамнаһа 1934 сылтан саҕаланар. Бэрт дьоҕус аҕыйах үлэһиттээх Алексеевскай оройуоннааҕы суолу тутар уонна өрөмүөннүүр учаастактан күн бүгүн илин эҥэргэ суох бөдөҥ уонна кыахтаах суол тэрилтэтэ буола үүннэ. Урут үлэлээн ааспыт ити Иван Алексеевич Хоноеховтан уонна холкуос председателлэриттэн Дьөгүөр Таллаевтан, совхоз салалталарыттан Жирков Семен Григорьевичтан Иван Васильевич Николаевтан уонна оччолордооҕу тэрилтэ салайааччыларын уонна буквально ити үлэ илиилэринэн атахтарынан техниканан үлэлээбит бульдозеристар, трактористар, суопардар уонна рабочайдар холкуостаахтар үлэлээн ааспыт кинилэр көмүс көлөһүннэрэ ити үлэни хамнаһынан тилиннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Тэрилтэ күн бүгүн 125 үлэһиттээх. Суолу оҥорооччулар, өрөмүөннээччилэр хайа да бэйэлээх тымныыны, куйааһы, ардаҕы, хаары аахсыбакка сыралаһаллар. Түгэнинэн туһанан тэрилтэҕэ араас кэмҥэ үлэлээн ааспыт уонна күн бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьар туруу үлэһит дьоҥҥо эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн. Үөһээ Бүлүүгэ хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү бырагырааматын иитинэн өссө биир саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Түөрт мэндиэмэннээх элбэх кыбартыыралаах дьиэ хаһаайыттара күлүүстэрин туттулар. 1903 квадратнай метр иэннээх дьиэҕэ 37 квартира баар. Быйыл бу программанан Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр төрдүс дьиэ үлэҕэ киирдэ. Баараҕай тутууну строймонтаж комплект хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба үлэҕэ киллэрдэ. Саҥа дьыл иннинэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу улахан суолталаах үтүө күн тосхойдо. Бу тэрилтэ Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр уже номнуо алтыс дьиэтэ буолар. Онон опыттаах үчүгэй подрядчик. Качестволаах дьиэлэр тутан. Бу кэнники ирдэбиллэринэн МКДлар бары переселение программадан туллар МКДлар бастакы этажтара теплай поллаах буолаллар. Билигин оннук. Уонна пожарнай безопасность өттүн эмэ хас квартира аайы, хас хос аайы сигнализация тураллар централизованный. Ити микрорайоҥҥа турар туспа котельнай бар. Ол котельныйтан туһунан именно ити үс МКДны хааччыйар котельнай уута эмиэ онтон кэлэр. Олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр судаарыстыбаннай программа көмөтүнэн Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр киирэр Аартык стеллата саҥардыллыаҕа. Бу программанан инники сылларга уулуссалар уоттара оҥоһуллубут, уу ситимэ тардыллыбыт, нэһилиэккэ тыраахтар ылбыттар. Нэһилиэк сирэйэ буолан турар стелла 1970 сыллардааҕы оҥоһуу. Онон быһыырыга олохтоохтор бырайыагы өйөөн, куоластарын биэрдилэр. Саҥа стелланы архитектор Сергей Лукин бырайыагынан оҥоруохтара, ааптар бэйэтэ эмиэ ылсан үлэлэһиэҕэ. Онно Хатыҥ Арыы үс нэһилиэгэ үс сэргэнэн көстүөҕэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн үс чулуу Винокуровтар, политическай деятель, бэйиэт уонна хампаһыытар төрөөн-үөскээн тахсыбыттара. Улахан уларыйыыта суох буолар. Үс сэргэбит баар. Үс сэргэ биһиэхэ тон нэһилиэкпит үс бөһүөлэктэн турар. Аппааны Кыһыл Дэриэбинэ Граф биэрэгэ, онон онтон үс бөһүөлэкпитин тэҥҥэ тутабыт диэн символизируйдур. Уосана үс сыыппара биһиги нэһилиэкпит олус чугас. Хас да чаастаах үлэ буолара буолуо, ол курдук тротуар уруута, территориятын благоустройствота, освещениета иһин тустууһунан, конкурсунан барар буоллаҕа. Нэһилиэнньэ үлэлээх буолуута судаарыстыба биир тутаах соруга. Владимир Путин буолан ааспыт быһа эфиригэр Россияҕа үлэтэ суох буолуу муҥутуур таһымҥа диэри намтаата. Икки ыала үс дэһэти бырыһыан диэн иһитиннэрдэ. Оттон Сахабыт сиригэр Ил Дархан иккис болдьоҕор үктэнээт ылыммыт аан бастакы ыйааҕынан дьадайыыны утары охсуһуу буолбута. Манна тустаах үлэ ыытылларын уонна бу көрдөрүү биллэ намтаабытын ыйда. Итиэннэ кэлэр кэмҥэ бу көрдөрүүнү өссө икки бүкнэн тутар соругу туруорда. Кэлэр сылтан кадрдар диэн барыл үлэтин саҕалыаҕа. Маны таһынан өрөспүүбүлүкэтээҕи анал тосхоллор дьарыктаах буолууга туһаналлар. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Быйыл 12 тыһыынчаттан тахса киһи үлэ сураста, туоһуласта, кинилэртэн аҥаарын кыһалҕата төлөрүйдэ. Ол иһигэр 4 тыһыынчаттан тахсатын бастайааннай дуоһунаска ыллылар. Дьокуускай куораты ыллахха, быйыл 4372 киһи Бу дьарыктаах буолуу киинигэр кэлэн үлэ ыйыталаста. Мантан аҥаара үлэ булла. Ол эбэтэр биэн түөрт бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Бу дьоннортон 62 киһи общественнай үлэҕэ киирбиттэрэ, аҕыс киһи бэйэ дьыалатын арынарга бизнес-проекторын көмүскээннэр 105 тыһыынчаны ылбыттара. Ити сайыҥҥы бириэмэҕэ 627 оҕо үлэ биэрээччи хамнаһы биэрбитин өссө таһынан алта тыһыынчаттан тахса материальнай көмө ылбыттара боҕолор. Нэһилиэнньэ хамнастаах, дохуоттаах буоларыгар демография национальный барыл этэргэ дылы ааны арыйда. Это у нас линия шва, помните, да? Далее у нас должны быть припуски. Республика үрдүнэн тыһыынчаттан тахса киһи эбии үөрэнэн, идэни баалаан, киэҥ ырыынакка үктэнэр кыахтанна. Иде бар таһым бир албастаах. Ону дьиэҕэ олорон эрэ наставнига суох хаһан да билбэккин. Ол иһин федеральная программаны киллэрэннэр абыраатылар. Олохтоох кадр промышленноска бырайыагынан быйыл 11 тыһыынча 700 киһи үлэннэн хааччылынна. Мантан 6 тыһыынчата эдэр чэгиэн дьон буолар, тыа сирин 4 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо сир баайын хостуур үлэҕэ ылыста. 2025 сылтан кадрдар диэн саҥа федеральнай барылынан үлэ-хамнас салаллыаҕа. Ол иһин студеннар ахсааннарын, идэлэрин хайысхатын учуоттаан туран, ханнык салааҕа туох идэлээх, хас киһи киириэн сөптөөҕө чуолкайданна. Хас биирдии студены маршрутизация оҥоруохтаахпыт. Оҕо үөрэҕин бүтэрдэҕинэ хайдах ханнык хайысхалаах үлэҕэ киирэн сөбүн эрдэттэн билэ-көрө истэ сылдьан сөп. Будущем онно үлэлии барар буоллахпына, диэн тэрилтэни кытта билсэ таарыйа производственнай практикалары эмиэ тэрийии буолар биһиэхэ. Доруобуйатынан хааччахтаах дьон инклюзия диэн республикатааҕы тосхол иһинэн үлэни булуохтара. Дьадайыыны аччатар туһуттан 13 салаанан 200 тэрилтэни кытта дуогабар түһэрсиллиэҕэ. Үлэтэ суохтарга пособие кээмэйэ уонна ону биэрии бэрээдэгэ уларыйыаҕа. Эһиилгиттэн ылата по месту пребывания эбэтэр ити временная регистрациялаах буоллаҕына эмиэ пособие ананар диэн буолар. Үлэтэ суох киһиэхэ олунньу ый маҥнайгы күнүттэн пособие алын уонна үрдүк кээмэйэ эмиэ индексацияланыаҕа. Өссө тохсунньу ыйтан хас биирдии үлэ көрдөөччүгэ анал карта оҥоһуллуоҕа. Онтон үлэ дуогабарын соруйан кэспит тэрилтэлэри ойуччу ылан испииһэктиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн биэриибитин салҕыахпыт. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэри түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Дойдуга маассабай спорт күүскэ тэнийэн эрэр, улахан спорт уораҕайдара тутуллаллар, ол гынан баран тыа иһигэр идэтийбит тренердэр, инструктордар соччо барбаттар. Маныаха үүнэр сылтан президент Владимир Путин сорудаҕынан Земскэй тренер диэн саҥа федеральнай барыл олоххо киирэн саҕалыаҕа. Бу тосхол ис хоһооно тыа иһигэр үлэһиттэри тардар атын барылларга маарынныыр. Онон тренердэр уонна инструктордар тыа иһигэр бардахтарына 1 мөлүйүөнтэн кырата суох көмөнү ылыахтара. Саха сирин спортка министерствота бу саҥа федеральнай тосхолго эмиэ кыттар былааннаах. Звезднай түөлбэҕэ сабыылаах хаҥкылыыр эбийиэги тутуу үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Манна оройуон олохтоохторо эрэ буолбакка, бүтүн куорат дьоно сынньанар, хаҥкылыыр кыахтаныа. Сотору кэминэн катокка бордюрдары туруоруохтара итиэннэ сүрүн үлэтин, мууһун кутуохтара. Билигин дьаһалта секторыгар ис-тас үлэ ыытыллар итиэннэ уу ситимин тардаллар. Санаттахха, саҥа комплекска хоккейдыыр сир эрэ буолбакка, керлинг итиэннэ спорт кэккэ көрүҥүнэн дьарыктанар саала баар буолуоҕа. Маны тэҥэ быраас кабинета, физиотерапия уонна илбийии хосторо үлэлиэхтэрэ. Бүгүн биһиги судьябытыгар Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка министрин бастакы солбуйааччыта Гаврил Мохначевскай ыалдьыттыыр. Гаврил Михайлович, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Оттон бу спорт эйгэтигэр биллэн турар бу сылга биһи ситиһиибит элбэх. Оннук. Төһүүрүн түгэннэр тохтоон аастах. Тыкыдьык быйылгы сыл бу кытыынча үрбүтөт сыл биһи Сахабыт сиригэр спордун эйгэтигэр үрдэ улахан ситиһиилэр кэллилэр. Быйылгы сыл табасан туран сыл халаныттан биһиги бу сылбытын Саха Өрөспүүбүлүкэтин биир эмиэ талааннаах салайааччытыгар бу инники спорт Сахабыт сиригэр спордун сайдыытыгар өҥкөн сүҥкэн улахан вкладын киллэрбит Николай Николаевич Тарскай га ананна 100 сылынан. Онуттан бу Мұны билдерин курдук оттон бу бартык биһиги бу сылгы тылы күрэхтиилэр чемпионаттар бу первенстволар бу барыта бу Николай Николаевич Тарскай 100 саҕалыгы ананан ытылыннылар. Оны тэҥэттэн бар билэргэ курдук быйыл биһиэхэ этэргыл аҕыс сыл буолан баран бу Сахабыт сиригэр Дьокуускай куоракка биһиги биһи оонньууп тибин таппытын ыстарбаппыт. Бу Азия оҕолорун ахсыс төгүлүн Нортыкадана оонньуу ыытылынна. Манаттан үрдээх улахан үлэ барда. Бу аҥаардас спорт өттүтүнэн буолбакка, оттон бары тэрээһиннэр барытыгар булун. Толгынан баран бу биһи оҕолорбут бу тэрээһиҥҥэ үрдээх улахан бу спортивнай улахан тэрээһиҥҥэ үрдээх үчүгэй бэлэмнэнэн тренерскэй состав үрдээх үчүгэй күрэлээн бу мин спорт иһинэн бары биһиги спорт школаларбыт улууска бар биһи бастыҥ спортсменнар бу оонньууга кыттыбыт аастаах оҕолор үрдээччилик отборданан онон бу күрэхтэһиигэ кытыннылар. Онон биир кыһыл көмүс мэтээлинэн хааламмыт төрдүс миэстэ буоллубут. Бу механабар үрдэ улахан көрдөрүү буолла. Диэн ханыллар специалистар даҕаны туотар буллаҕына бу дойду таһымыгар бастыҥ нүөмэрин сылдьар оҕолор кэлэн кыттыынылар бу атын дойдулартан. Онон тэҥэ биһи оҕолорбут үрдэ сүдү кыттаннар бу биһиги биир кыһыл көмүс итилэппитин курдук мэтээлэн хаалааммыт төрдүс миэстэ буоллубут. Онон биһиги оҕолорбут үчүгэй балык бары кыттаннар баһааммыт үчүгэй кыайыы эмиэ биир буолар эмиэ билэтиэх ханаан. Онон бу российскай буолан онон ортикадарнаах турнирдар биһиэхэ быһыларга эмиэ үрдээх бөҕөтылыннылар. Онон бу сыл бары билэрбитин курдук эмиэ Олимпийскай сыл. Ол курдук бу Францияҕа Париж куоракка бу Олимпиада ыытылынна. Манна бүтэн эмиэ этэргэ буолбатах түгэн динэтин көрдөрүү. Ол курдук биһи сахабыт спортсменнара атын дойдуттан буоллар, атын дойдуларга бастыҥ спортсмен буоланнар, бир отбордананнар, бу Олимпиада оонньуута баран кыттыныллар. Ол курдук бу Сардана Трофимова бу чэпчэки атлетикаҕа эмиэ биир үрдэ улахан көрдөрүү буолар. Бу биһиги сахабыт кыыһа баран маннык бу улахан чулуу, аан дойду чулуу сүүрүүтэрин кытта тэҥҥэ сүүрэн 14 миэстэни көрдөрбүтэ үрдээх улахан дьыала буолла. Көрдөрүү кыайыы диибит уонна табу тустууктарбыт бары кытытыныллар. Ол курдук Виктор Рассадин уонна Аял Лазарев иккен эмиэ бу отбордарааһыннар, квалификационный турнирдарааһыннар, лицензияланнар эмиэ үһүс миэстэһин кыттаннар, кыл мүччү кыаттараннар, оттон бу бэһис миэстэриннилэр. Онон бу эмиэ тустубут хайдыытын биһиги біз эмиэ кыахтаахтар тусталлар иһин бии көрдөрөр. Онон тыбитни биттики иһин бии барабыт. Оннуттан бу өссө даҕаны кыайылы кэлиэхтэ диэн бигараллаахпыт. Оттон өссө онно быйылгы сылга ситэрэн этэр буоллаха биһиги бу Россия 19 субъектарын иһигэр государственная премия буолар бу спорт эйгэтигэр чинкен үлэнэн хамнаһы көрдөрөр диэн бу субъектар истэригэр. Манна буоллаҕына биһиги республикабыт үһүс үс финалист иһигэр киирдэ. Ол үс финалист иһигэр Саха Республиката, Башкортостан уонна Краснодарский край. Манна булаттан бу Краснодардар кыайыны ыллылар. Ол да буолар бу үрдэ улахан көрдөрүү, маннык көрдөрүү биһиэхэ кэлэлик. Кэлин хачыта бу биирибитин мен никетен аһардыбыт земский тренер диэн федеральная программа бу эһилгитте олоххо киирэр. Оттон быйыл бу күһүн Владимир Владимирович Путин бэйэтэ бу совет по физкультуре спорту ыыппыта. Онно бу Хэтинньигэ буолбукка этэн турар алтынньыга буолбут бу советка онно бу земский тренер диэн проект эмиэ үлэтиэхэйин диэн бу спорт эйгэтигэр эмиэ киллэрэн үлэтиэхэйин диэн онон мин санаабата бу үрдээх үчүгэй этии уонна дьыала буолла манна буоллаҕына оттон сылым этэр буллаха хүрүнэн этэр буллаха били земский фельдшер земский доктор земский учительтан ыннык быһыына химбе барар бу диэн проект этэллэр манна булатын Минспорт России эмиэ запрос оҥорбута биһиэхэ биһи бу улуустарбытыгар эмиэ такаммыт запрос оҥороммут ыйыппыппыт бүгүннээх улуустарбыт бэһин тренергэ наадыйаллар уонна таһынан уонча инструктор методистка наадыйаллар спорт уонна а так бу земский тренер булаана түө хайысха хөрүннэн этэллэр ол курдук тренерге спорт инструкторга, спорт методистка уонна бу адаптивный спортка специалистери таһааран бу улуус тыа баран үлэлииргэ хамналарыгар условияны оҥоруохайын диэн осы стимуллаах проект болар. Төти программан төмәнәк барытын кыттыан баалаах ыччат көстөр. Ага, оннук оттон бу биэхэ уже улуустартан вопросы киирэ тураллар. Бу хаһан киирэрин, олоххо киирэрин ыйталлар. Онтон ханабар биһи ыччаттарбытыгар интерес бар. Онуттан бу эдэр ыччаттар үөрэхтэрин бүтэриннэр таххан үлэлэрин хаалалларыгар мен ханабар эмиэ үрдээх үчүгэй условия буолуо дии саныыбын, стимул. Онно оттон бу хамсааһын тэллибитин курдук үрдэ үчүгэй дии саныыбын биһиттэн. Туонаттан бүгүн бу сылгаттан биир хами эмиэ күүтүүлээх, долгутуулаах, эппиэтинэстээх тэрээһингит буолар. Чемпионнар бааллара. Оннук, этэллибитин курдук биһи бу күннэргэ сыл түмүгүн оҥордубут, бу үгэскэ кубулуйбута. Онон бу бэйэбит бу үс күн тухары спорт специалистэрин, спортивный школа дириэктэрдэрэ, улуус спортивный делегацията кэлэн бары кыттыһыныллар. Манныттан бу төрт сүрүн хайысхаҕа биһиги үлэлээтибит. Оҕо спордугар, массовый спортка, адаптивный спортка уонна бу национальный саха төрүт көрүннэрэ хайдыытыгар уопсай төгүрүк остуоллар буоллар, стратегическай сессиялар буоллар, уопсай сүбэ-ама буолла. Оннуттан бу түмүгүнэн биир бу постановление мунна рекомендация таҕыстылар. Онно бу үлэбитигэр тэҥэ туттаммыт сөптөөх хайысханы буламмыт синнибитикэ барыахпыт диэн чопчулаатыбыт. Онуттан бүгүн бу киэһэ бал чемпиона буолар. Манна биһиги чулуу спортсменнарбытын эҕэрдэлиэхпит. Онон бу Саха сирин куорат олохтоохторун кэлэн кыттын, көрүн, үрдээх үчүгэй тэрээһин кэтэһэр диэн этиэхпин баар. Кэлим хачыттан эһиил даҕаны аҕайаҕа суох тэрээһин биһини күтэр. Билигин түбэтэмнэнии хайдах бара турар? Тын кэлэр сылга кыдьык бастан туран хүрбек кистигүрүн тыллар баһыламан чараатынан саха төрүт көрүннэрин спартакиада буолар турар Ытык Күөлгэ, Таатта улууһугар Манаттан бу тутуу хайысхата бүгүннэхэ күүскэ бара турар. Онуттан бу Ил Дархаммыт эмиэ бэйэтин этиитигэр эмиэ бэлиэтээн чопчулаан ааста. Бу улахан тэрээһиммин хайаан да ыытабыт диэн. Өлүөнтэн биһи бигэрэллээхпит уонна бу күрэхтэһиини бу спартакиада хайаан да ыытыллыаҕа уонна манна тэрээһиннэр күүскэ үлэ-хамнас бары рабочай комиссиялар үлэлэрин ыыта сылдьаллар. Маннаттан ону таһынан улахан турнирдарбыт бу международный турнирдарбыт эмиэ барыта ыытыллар тураллар. Оҕолорго буолар спартакиадабыт эмиэ ыытыллыаҕа. Бу спортивный якутяне диэн үрдээх уже бу 2 сыл уже ыыттыбыт обуруччу. Бу тэһингеттен эме үһүс сылынтын дальше бара туруга диэн би эме былаанныыбыт. Көрүм хажбин би хакерана читабыктар мактанабын, онуттан спорт эгетеритлерлеге эхаситилер багарабын. Саха аатырбыт асчыта Иннокентий Тарбаахап 80 сааһын бэлиэтиир. Саха театрыгар буолбут үөрүүлээх дьоро тэрээһиҥҥэ лыык курдук киһи мустан ытыктанар чулуу киһини эҕэрдэлээтилэр. Дьоро түгэҥҥэ Екатерина Аммосова ыалдьыттаата. Саха омук дьолугар күн сирин көрбүт киһи диэн ытыктаан этэбит аатырбыт асчыт Иннокентий Тарбахов туһунан кини астааһын культуратын киэҥник тарҕатан бүтүн норуот өйүн уһугуннардаҕым, баай үгэс сиэр-туом үйэлэргэ быстыбат ситимин тартаҕа. Сахалыы ас аһы төнүннэрэр баҕаттан итинник эдэр сааһыттан мунньан-мунньан технологическай картатын оҥорон туран норуокка таһаарбыта. Онон билигин саха омук бэйэтэ астаах-үөллээх диэн киһи астынар. Билигин ыал барыта тугу барытын сатыыр буолла. Кырдьык да билигин тарбаахаптыы астыахха диэн этии уос номоҕо буолла. Кини атын омук аһын-үөлүн кытта саха киинин дьүөрэлээн, минньигэстик буһарыы кистэлэҥин арыйда, сэкириэтин сэгэттэ. Биир холобур анабарочка диэн салаат. Бу анабарочка салааты оттон биһи повардар буоларбыт быһыытынан кыратык утары туттубут, онтукпут биһиэнэ сымыыта перепелка киэнэ уонна кыратык-кыратык экранын маассатыгар куттубут, онтон заправката буоллаҕына 5% майонез, 5% сүөгэй. Аар-саарга аатырбыт Иннокентий Тарбахов Тааттаҕа төрөөн, 5 сааһыгар тулаайах хаалан детдомҥа иитиллэн улааппыта. 18 сааһыттан үлэҕэ миккиллэн, Тыгын Дархан рестораны төрүттээбитэ, саха аһын туһунан элбэх кинигэни бэчээттэттэ, үөрэттэ, сүбэлээтэ. Ити халамааппытын сэҥээрдилэр, симии оһоҕоспутун сэҥээрдилэр, үүт аспытын сэҥээрдилэр. Сахалар адьаха үүт аһы наһаа күндүтүк уонна үчүгэйдик оҥорор эбиккит диэн бу барыта көрөргүт курдук нуучча тыллаах олорор дии уонна үрдээҕин сэҥээрдилэр, үрдээҕин интириэһиргээн олороллор. Кини бу үйэ аҥарыттан ордук учуутал быһыытынан үлэлээн саха кухнятыгар, саха аһылыгын культуратыгар хаамай улахан кылааттаах биһи үтүө, мааны, улуу киһибит буолар. АЛРОСА компания наукаҕа, искусствоҕа уонна культураҕа улахан кылааттаах дьон ааттарын күлүмүрдэс таастарга иҥэрэр үтүө үгэстээх. Биир оннук күндү алмааһы кулун тутар 14 күнүгэр Накыыннааҕы рудникка булан аатырбыт асчыт аатын иҥэрэн үйэтиттилэр. Бөдөҥ компаниябыт Ларуса компания бэйэтин анал ыйааҕынан Саха сиригэр хостоммут 3,16 карааттаах алмааска Иннокентий Никитич Тарбаахов аатын иҥэрии буолар. Ол алмааһы бары үөрэн-көтөн, астынан эҕэрдэлээн тураммыт Иннокентий Никитич Тарбааховка кини дьиэ кэргэнигэр туттарарбыт көҥүллээх. Үтүө-мааны киэһэҕэ Георгий Никонов салалтатынан уһуллубут «Асчыт буолар дьылҕам» диэн документальнай киинэни киэҥ көрүүгэ таһаардылар. Иннокентий Иннокентьевич үрдээх үлэһит киһи, үрдээх бу дьыаланы бэйэтин дьыалатын баһылаабыт киһи. Повардар үлэлэригэр үрдээх элбэх ыарахаттары көтөҕөллөр, буутунан эп буоллун, улахан баахтары көтөгүү буоллун, барытыгар кини ону тэбис-тэҥ көтөхсөн, сүксэн. Итиэннэ ити боростуой астары холобур, пельмень курдук буоллун, килиэби быһыы курдук буоллун, барытыгар кини кыттыһан, тэбис-тэҥҥэ үллэһэн түһэн иһэр киһи буолар. Наада буола иһиттэ уйар. Иннокентий Тарбахов кэргэнинээн 52 сыл бииргэ дьоллоохтук олорон оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин тапталыгар, ытыктабылыгар бигэнэллэр, саха норуота саргылана турдун диэн ис сүрэхтэриттэн кыһаллаллар. Үс оҕолоохпут, аҕыс сиэннээхпит, түөрт хос сиэннээхпит. Күтүөттэрим диэхпин сатаммат, кийиит диэн эмиэ туттубаппын. Барыларын мин кыргыттарым, уолаттарым диэн буолаллар. Улуу искусство чочуонай оҥоһугар тэҥнии сэргэстэһиннэрэ уураллар минньигэстик астаммыт аһы. Дьэ итинник Иннокентий Тарбахов саха омуга астыыр культуратын үөһэ көтөхтөҕө, өрө күүрэттэҕэ. Кэлэр сылтан кини аатынан республикатааҕы улахан күрэхтэһии ыытыллара торумнанар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Россия олохтоохторо Саҥа дьылы көрсөр бырааһынньыкка ортотунан 62 6 мөһөх 55 солкуобайы барыыр былааннаахтар. Бу туһунан нэһилиэнньэ санаатын чинчийэр Бүтүн Россиятааҕы киин иһитиннэрэр. Мантан 13 тыһыынчаттан тахса солкуобайы бырааһынньыктааҕы сандалыга, 23 тыһыынча кэриҥэ үбү бэлэххэ, 26 тыһыынчаттан тахса солкуобайы оҕо утренниктарыгар, сынньалаҥҥа, театрга, рестораҥҥа сырыыга уурунар былааннаахтар. Алыптаах Саҥа дьылы кыралыын-улаханныын бука бары кэтэһэбит. Маннык олус күүтүүлээх, үгүс үөрүүлээх бырааһынньык чугаһаан истэҕин аайы настырыанньа көтөҕүллэр, туох эрэ кэрэни, алыптааҕы кэтэһэҕин. Сунтаарга бу күннэргэ оҕолору үөрдэр олус элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Сиһилии коллегам Ньургиана Харчасова сырдатар. Бэйэ илиинэн оҥоһук бэлэх олус күндү уонна ураты буолар. Сунтаарга айар дьоҕурдаах кэрэ аҥардар Саҥа дьыл саҕаланыыта бэйэлэрин сатабылларын, уран көрүүлэрин үллэстэн быыстапка-дьаарбаҥканы тэрийэн ыытар үтүө үгэстээхтэр. Бу аһара үчүгэй интэриэһинэй баҕайы быыстапкаҕа ырыттыбыт. Наһаа үчүгэйдик бу эдэр ийэлэр сынньалаҥнарыгар олороннор элбэх баай оҥоһуулар, оҥоһуктар оҥороллор эбит. Туох суоҕуй манна, куруһуба оонньуурдар, мастан, туойтан оҥоһуктар, настырыанньаны биэрэр хартыыналар, саамай сүрүнэ тапталынан оҥоһуллубуттар. Биһи оҥоһуктарбыт били ис сүрэхтэн оҥоһуллубут буоланнар, бэйэлэрэ туспа маннык һылааһы биэрэллэр, уонна киһи көрөн хайдары били настроениета да көтөҕүллүөн сөп. Саҥа дьыл үөрүү үктэллээх, соһуччу бэлэхтээх. Бастакы нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ Күн ахсын алыптаах кумааҕыга суруллубут сорудахтары толорон оскуолаларын киэргэттилэр, Саҥа дьыллааҕы киинэлэри көрдүлэр, Тымныы оҕонньортон бэлэхтэри туттулар. Мантан салгыы кинилэри өссө элбэх соһуччу түгэн кэтэһэр. Аны уһуйаан иитээччитэ Сардаана Саввинова оҕолорго үөрүүнү бэлэхтиирин олус сөбүлүүр. Ол курдук сүүнэ улахан үрүҥ эһэ, куобах, эһэ миисэ маскарааттарын кэтэн кырачааннары үөрдэр бырааһынньыктарга тиийэн эҕэрдэлиир. Кинини бэртээхэй үҥкүүһүт дииллэр, оҕолор олус сөбүлүүллэр. Мишкам биир сааһа буолла. Мин оҕолору наһаа үһүлүүр буоламмын, уонна бу улахан да дьоннорго эмоция бэлэхтиирбин наһаа үһүлүүбүн. Бу курдук Саҥа дьыл оҕолорго олус күүтүүлээх уонна олус элбэх үөрүүнү бэлэхтиир. Саҥа дьылынан Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Манан мин Саха сирэ күнтэн күн биэрин түмүктүүбүн. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.